Kristu vdùng taq shúngshø̀ng we vnvm vchvng rìe. Dèní gø dvtan kàru cv́nshì we zv̀n dvtot wàlv́m wàí. Dèní nø dvtan kàru 11 tot 15 ciq kèní 19 ciq taqò mvshǿl svng yv̀nglv́m íe. Wervt nø 15 ciq røng dakngòe. Muqlàng dvzv́r shvngøt gǿ wà gǿí dòdi møt bøà kvt muqlàng yv́ng kàshaq mvmé lù ngí shø̀n we nø rvgaq tø̀m mungdv̀n rì nø nøngmaq vkàngpè nvng angò Kristu mungdv̀n íá mì nø dvciq lvpat mvrel larel ang nø koqkvm wáshì lúnge wae. Vleá mì we 14 ciq taq mvhøtlv́m vní pv̀n wa pv̀n nø vleá mì. Mvhøtlv́m vshø̀m pv̀n wa pv̀n gø cv̄ncv̄n tuq rae. Wa rvt nø muqlàng dvzv́r vchuq gǿ wa gǿí dòdi vchuq lùng wa lùng møt bǿà kvt nø mvhøtlv́m ang pv̀npv̀n bongá mì dø tiqdvchá muqlàng dvzv́r shvngøt gǿ wa gǿí dòdi møt nò kvt gø wedø mvhøtlv́m yayv́ng wa dø cv̄ncv̄n tuq rae welùng bø̀n lúnge wa dvdá mì we muqlàng yv́ng kèní shaq mvmé táshì nø rvgaq tø̀m mungdv̀n rì nø nøngmaq vkàngpè nvng angò koqkvm mungdv̀n íá mì nø dvciq lvpat mvrel rarel ang nø koqkvm wáshì lúnge wakà í lèpv̀ng daqà rvt nø mvhøtlv́m yarì nø tv́n mèpvng tot taq shø̀n bø̀nlv́m rì svng tvnuò we í dárì we nøngmaqí sháìe. Yayv́ng muqlàng yv́ng shaq mvmé lù ngí shø̀n we nø shaq mvmé lùng nø kagǿ maqò shaq íe ma wa nìnø muqlàng dvzv́r dùmø̀n dùsháò shaq nvng muqlàng yv́ng vl rì shaq í nàíe. Welùng svng wa we íe. Muqlàng yv́ng kèní táshì we shaq mvmé lùng wa lùng nø gvray gvsvng kaq shvríng shvtàò shaq í we svng wa we yayv́ng gvray gvsvng kaq svng shvríng shvtàò we shaq zàywà wàò shaq nø yayv́ng rvgaq tø̀m mungdv̀n rì nø nøngmaq vkàngpè nvng angò Kristu mungdv̀n íá mì nø dvciq lvpat mvrel larel ang nø koqkvm wáshì lúnge wa shvríng shvtàò we shaq svng wae. Shvríng shvtàò we shaq yalùng í nø nøngmaq vpè gvray nvng vkàng Yesu nø dvciq lvpat koqkvm wa pv́ngshìá mì wa dvshá ngò we dvká ngò we kà gø íe. Yayv́ng nøngmaqí dvdvmlv́m nø rvgaq tø̀m mungdv̀n rì nø nøngmaq vkàngpè nvng angò Kristu mungdv̀n íá mì wakà pǿnkà màbung we mvmé pv̀n v̄le. Tvtan kàru mvshøl nø dvgá nì bø̀nlv́m rì dang técènge wa kv́m rìí nø yalùng nø 1000 nǿng taq Yesu koqkvm wáshì daq lùng svng wae wa pø̄ nòe. Iwe 1000 nǿng taq Yesu koqkvm wáshì daq lùng svng wa kvt kèní nø dvciq lvpat mvrel larel ang nø koqkvm wáshì lúnge wa dvciq lvpat mvrel larel wa kà nø dvbá màang we íe, màdu we íe, wervt nø yayv́ng shø̀nò lùng nø té nø 50 nì boy taq rvgaq tø̀mø angò shvngø̀mré, Kristu shvngø̀mré shvzǿng daqà ní kèní pv̀ng nø dvgá ní dvciq lvpat gvray nvng angcè pè Yesu nø koqkvm wáshì daq lùng svng wa we mv̀ng í we yayv́ng dvta nòe. Vrá svng tiqmaqí nø preterist wa tø̄shì rì, Dvtan kàru taq shø̀nò rì nø tékaq nø le yà ngí wa dvdvmò svng rìí pǿnò we nø yalùng nø 50 nì boy taq rvgaq tø̀m Kristu shvngø̀mré shvzǿng daqà lùng svng wa we íe. Weni kèní nø Yoda vsvng rìò túng dø gvray kaq noqngø̀ mò lùng nø leá mì nø kagvp angshv́r vtúng dø gvray gvsvng kaq noqngø̀mlv́m lùng shvzǿng daqà lùng svng wàe wa pǿnòe. Jø̀ngjǿng ni yalùng nø 50 nì boy taq rvgaq tø̀m shvngø̀mré shvzǿ ngò yv́ng kèní vlpv́ngshìá mì we Kristu mungdàn nø Vkàng Yesu vrá tv́ng daq nø muqlàng shv́r nvng rvgaq shv́r mán lú ngò we angni taq wá dvgǿ mò weí dvciq lvpat koqkv́m wáshì we mungdàn shvdøng lú ngò we kaq wa kà í dø shvme. Dvciq lvpat mvrel larel ang nø koqkv́m wáshì lúnge wa kà nø yalùng svng wa we íe. Vkàng Yesu gvray bv̀nlì wá pv́ngshì nø gvray mungdàn muqlàng mungdàn níshì ráì wa kà í wedø pv̀ng yà ngà. Vkàng Yesu nø Galili rvgaq kèní dì ráì nø Yesuí gvray dvbùshv̀ngkà tvshv́ngpà ngò we kà nø muqlàng mungdàn gvray mungdàn níshì ráì dang dvshá ngò lùngí pv̀ng yà ngà. Màtí kàru 4 tot 17 ciq taq yadø wàe. Wervtø̀ kèní Yesuí mvshǿl dvshv́ngpà ngò nø nøt èléngshìnøng pàwálv́m wani muqlàng mungdàn níshì ráì wàe wa shø̀nòe wa shø̀n yà ngà. Vrá nø Màkó kàru 1 tot 14 ciq taq gø Yohan svng rúng bǿà mèpvng Yesu nø Galili rvgaq svng dì ráì nø gvray dvbùshv̀ngkà dvshá ngò sórí angni vhøm ráì gvray mungdàn gø tvp níshì daqì nøt èléngshì nøng nø dvbùshv̀ngkà svng èkv́m ránøng a lòe wae. Wervt nø yayv́ng muqlàng mungdàn tó shø̀n bǿà we vkàngpè gvray nvng angò Kristu mungdàn wa lùng nø nvmlat nø vkàng Yesuí gvray mungdàn muqlàng mungdàn wa yaní kà lvng yà ngà. Gvray mungdàn wa kà nø dvbùshv̀ngkà bukla shvngbe taq 68 kvt shø̀nòe. Màtí kàru taq nø gvray mungdàn wa kà nø 12 tot 28 ciq, 19 tot 24 ciq, 21 tot 31 ciq, 21 tot 43 ciq ya bì yv́ng wa gvray mungdàn wa kà nø shø̀n yà ngà. Iwe Màtí kàru buk køp taq nø muqlàng mungdàn wa kà 29 kvt wedø shø̀n yà ngà. Yayv́ng pàwálv́m gvray mungdàn nvng muqlàng mungdàn wedø shø̀nò ma wa nìnø yalùng nø gvtá gvgà ang lvjø̀m vle wa nø svng tiqmaqí wedø pø̄nò. Iwe muqlàng mungdàn gvray mungdàn wa kà nø tiqlùng wa iwe shànshér kàru taq dvta nòe. Vní vshø̀m lùng svng wa ang lvjø̀m gvgà mø̀í ang lvjø̀m nø tiqlùng í dvng wae. Pàwálv́m Màtí buk taq nø muqlàng mungdàn wa kà 29 kvt shø̀n yà ngà ma. Gvray mungdàn wa kà nø bì kvt wa wedø shø̀n yà ngà ma wa nìnø Màtí kàru buk nø Yoda vsvngrì dvpvt vrū yà ngà buk íe. Angmaqí cáò we Meshia nø Yesu yapè íe wa nø dvtànlv́m dvpvt vrū yà ngà buk í rvt nø Yoda vsvngrì kaq mvdø̀ng nø vrū yà ngà buk í rvt nø Yoda vsvngrì té shø̀n yà we kà muqlàng mungdv̀n wakà telvng yà ngà. Muqlàng mungdv̀n wakà telvng yà ngà lùng nø Yoda vsvngrì nø gvray bø̀ng nunggøp vkàí mvshø̀nlv́m gvzá yashì yàngì. Pàwálv́m wani nø gvray dvrá 10 dang Mosi svng zi yà ngà we vshø̀m dang wa dang taq, Bóngvm kàru 20 tot 7 ciq taq nà gvray bø̀ng svng vwáwa dø tǿ mvdaq wa kà mvdøng mvdaq mvnatnò nø gvray bø̀ng svng tǿ svreshì svre yàngì. Wervt nø gvray mungdv̀n wa kvt kèní nø gvray bø̀ng tǿò we í rvt nø angmaq dvpvt gvray kàngé lùng lónlv́m íe wa dvdvmò rvt nø gvray bø̀ng í dv́ngte svng nø Adonai wakà vkàngpè wakà lvng yà ngà. Gvray angò bø̀ng nø Yehowa wakà í we Hebru kà taq nø bìchv̀ng yaq haq waq haq wa wedø vrú dv̀ng angshaq gø màrúshaq màrú dø wedø lv́ng dv̀ng wa yà ngà. Wervt nø Yoda vsvngrì nø gvray bø̀ng dvgǿngshìlv́m gvzá yashì we íe. Wervt nø angmaq dvpvt yà we, angmaq dvpvt yuq yà we kà muqlàng mungdv̀n wakà nø lvng yà ngà we íe. Iwe dvgá kàru buk taq nø Marako kàru nø Roma vsvngrì dvpvt vrú yà ngà. Luka kàru nø wv́ngzàrì dvpvt vrú yà ngà we í rvt nø Mako buk taq gø Luka buk taq gø gvray mungdv̀n wakà wedø lv́ngdv̀ng wa yà ngà. Vsvng tiqmaqí gvray mungdv̀n nvng muqlàng mungdv̀n nø ang lvjø̀m màbung tá lùng íe wa shø̀nò we, we tiqmaq v̄le. Iwe ang lvjø̀m nø tiqpv̀n í dv̀ng wae. Ang lvjø̀m tiqpv̀n í we tvliq tvlē wedø lv́ng yà ngà kà íe. Toshø̀n bǿngà dø Yoda vsvngrì dvpvt nø gvray mungdv̀n wakà tvlē nø muqlàng mungdv̀n angmaq mà, angmaq nøt màtøplv́m kà wedø lv́ng yà ngà lùng íe. Muqlàng mungdv̀n wakà, gvray mungdv̀n wakà nø tiq lùng í dv̀ng wa we ya Mati kàru 19 tot 23 ciq kèní 24 ciq taq yadø shø̀nòe. Wekvt Yesuí coqcv́nrì svng ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni mvgàm tiq gǿ muqlàng mungdv̀n svng gùnglv́m nø tv́ngshaq rvzaqe. Ngàí vrá v̄la nìni mvgàm tiq gǿ gvray mungdv̀n svng gùnglv́m lùng nø golawu tiq gó sòngmè shvni hwáng taq léshìlv́m lùng mvdv̀m té rvzaqe wa èyv̀ngnønge. Yayv́ng gvray mungdv̀n muqlàng mungdv̀n wakà nø tiq lùng í we ya Mati kàru 19 tot 23 ciq kèní 24 ciq taq wedø chaqdvp dvtan yà ngà. Dø tiqdvchá ang lvjø̀m nø tiqpv̀n í dv̀ng wae. Gvray mungdv̀n muqlàng mungdv̀n nø gvrayí øpmò we mungdv̀n svng tvnuò we kà íe. Wervt nø yayv́ng torǿ bǿshà ciq taq rvgaq tø̀m mungdv̀nrì nø nøngmaq vkàngpè nvng angò Kristu mungdv̀n íá mì nø dvciq lvpat mvrel larel ang nø koqkvm washì lunge. Wakà nø 52 boy taq rvgaq tø̀m shvngø̀mré shvzǿng daqà ní kèní Kristu shvngø̀mré nø gvray mungdv̀n muqlàng mungdv̀n í we shvzǿng pà ngò nø wedø muqlàng rvgaq vlevm kvt gvrayí vrá muqlàng shvr rvgaq shvr man daqò kvt nø wekvt nø dvciq lvpat gvray nø vkàng Yesu nvng vkàngpè gvray nvng vkàng Yesu nø dvciq lvpat koqkvm washì lv́m lùng svng tvnuò we, wedø tvnuò we kà í we yayv́ng shvkshvk dvta nòe. Rvgaq tø̀mø shvni rvcv́ng cèrì àlì dv́ngte taq nø gvray mungdv̀n muqlàng mungdv̀n í we nvmlat tvtv̀ng taq àlìe. Gvray mungdv̀n muqlàng mungdv̀n nø mèpvng nø dvciq lvpat mungdv̀n í tvtot lú ngòe. Vkàng Yesu gø muqlàng taqlap ngangá mì nø gvray vbàngpá rongá mì ni kèní nø muqlàng taqlap mø Vkàng Yesu nø koqkvm wáshì nø rvgaq tø̀mø nø shànshér pvlacè taqkèní svngzàcè kaq svng rvcv́ngcèrì kaq svng øp we bv̀nlì wàò we íe. Wervt nø Kristu rvcv́ngcèrì nøngmaq shvngbe nø shvngø̀mré í dv̀ngte nø gvray mungdv̀n muqlàng mungdv̀n taq a lì we íe. Iwe rvgaq tø̀mø a lì dvgvp nø gúngshà taq wa, gvray mungdv̀n pvlacè mungdv̀n taq nø wedø a lì we íe. Dvgáni muqlàng taqlap tuqá mì kvt nø dvciq lvpat mvrel larel gvrayí øpmò we Yesuí øpmò we mungdv̀n taq wedø vl lúngìe. Yayv́ng shø̀nò we kà nø, yaí yaciq taq rvgaq mungdv̀n rì nø nøngmaq vkàngpè nvng angò Kristu mungdv̀n íá mì wa kà nø mùnggàng rvgaq nø vsvng bur taq vjá yà ngì we ínìgø Vkàng Yesu vrá tv́ng daq kvt nø angí øp gǿ mò we mungdv̀n wà lú ngò we kaq wa we íe. Pàwálv́m wani Satan nø rvgaq yachv̀ng øpshú í we Yesuí Yohan dvbùshv̀ngkà Yohan kàru 14 tot 30 ciq 16 tot 11 ciq taq cø̀n yà ngà. Adam yv́ng kèní rvgaq svng nø Sataní tǿ lò nø øpmò we dvgáni vkàngpè vtv́ng daq kvt nø Satan kaq dv́ngkèò nø dvciq lvpat gvrayí øplv́m rvtø̀ tuq ráì rvt muqlàng rì nø tv́ngshaq dvbù shvwéshì we tvta nò lùng íe. Yalùng nø muqlàng shv́r rvgaq shv́r angni taq to shø̀n bøshà dø bø̀n lúng dang, shø̀nò we kà íe dùe wa nø dvdvmlv́m v̄le. Mùnggàng mungdv̀n rì shvngbe nø dvgáni gvrayí shvtèn gvyaq lú ngò dang Daniel kà dvtot yà ngà kà Daniel kàru 2 tot 31 ciq kèní 45 ciq taq gø vrūòe. Wedang í nø mùnggàng shvngbe nø gvrayí øp lú ngò dang Zekaria kàru 14 tot 9 ciq taq gø shø̀nòe. Yalùng svng tvnuò kà íe, nvmvchvng rìe. Yayv́ng kàngpè nvng angò Kristu mungdv̀n íá mì nø dvciq lvpat mvrel larel ang nø koqkvm wáshì daqe, koqkvm wáshì lùnge, wáshì nø lò nø ang nø wa kà nø gvray gvsvng vkàng Yesu angní shòní gǿ svng tvnuò kà íe. Pàwálv́m wani nø gvray nø shø̀m gǿ tiq gúng gvray í dø tiqdvchá yayv́ng gø ang wa kà taq nø gvray gø bae, vkàng Yesu gø bae, angní nø tiq nøt tiq mùng wáshì nø mùnggàng rvgaq svng dvgáni øp lú ngòe wa lùng shá dvzv́r we kà íe, nvmvchvng rìe. Akvt nø 16 ciq røng dakngòe. Gvray mørdv̀ng, vdè øpkv́ng róngtv̀ng taq rong we shaqré shaqtv̀ng we 24 gǿí gø kǿngkopshì nø gvray kaq noqngø̀ mò, sorry, yayv́ng shaqré shaqtv̀ng 24 gǿ nø vzv̀ng shø̀n bǿshà dø tiqdvchá kagvp anglí bàn taq gvray kaq kv́m vsvng rì nvng kagvp angshv́r bàn taq gvray kaq kv́m vsvng rì gøt dvhǿm mø̀í ni dvciq lvpat gø̀nshaq lónò nø muqlàng svng tuq lung we, rvcv́ngcèrì shvngbe mvshv́lpvra rep we mø̀í ni nø mvshv́lpvra gvray øpkv́ng róngtv̀ng, gùrhøm rong we shaqré shaqtv̀ng rì íe wa nø, shø̀n bǿshà dø tiqdvchá welùng svng tvnuò kà íe. Yv́ng yadangó ceng dø nø 4 tot 4 ciq taq vpønshaq íá mì. Wekvt nø ya shaqré shaqtv̀ng 24 gø gø muqlàng luksukrì nvng shvrashì nø angmaq gø vgo køm ngǿmshì daq høngkopshì taq, sorry, gvray gvsvng kaq shvréng shvtàò we kà nø 17 ciq kèní 18 ciq taq yadø shø̀nòe. 17 ciq vzv̀ng røng dakngòe. Yadø wàe, vl dv̀ng èwa nà vl gø vlshaq èí yà ngì pè, pà gø wá dá ngò pè, vkàngpè gvrayé. Nà nø jórnònggùn vtv́ng èlv́ngshì nø, koqkv́m wá èpv́ngshì bǿì rvt nø, nøngmaq nø nà svng oqà wàìe. Wakà nø nvmlat tot 4 ciq taq shø̀n bǿà kà nvng vbúng dø shø̀nò we kà íe. 1 tot 4 ciq taq shø̀nò kà. Vl gø vlshaq í nø, vl gø vl dv̀ng wa nø, dvgá nìgø vl dv̀ng wàlv́m pè wa kà í we. Yayv́ng nø dvgá nìgø vl dv̀ng wàlv́m pè wa kà tvlē nø pà wa gø dá ngò pè, pà gø wá dá ngò pè, vkàngpè gvrayé wa wedø shø̀nòe. Yakà nø nvmlat tot 4 ciq taq shø̀nò kà nvng, ya 17 taq, ciq taq shø̀nò kà nø, vl dv̀ng èwa nø, vl gø vlshaq èí yà ngì pè, dvgá nìgø vllv́m pè, wa kà nø, gvrayò ang bø̀ng íe. Ang nø gvrayò ang bø̀ng Yehowa wa kà. Yoda vsvngrì dvgǿngshì màzaqò kà, gvray bø̀ng í rvt nø dvgǿngshì màzaqò nø, Adonai vkàngpè wa kà í tvlē yà ngà kà nø, Hebru kà taq toshø̀n bǿshà dø, yaq haq waq haq wa bìchv̀ng, angshaq gø màzv́ngshaq wedø làng yà ngà. Pàwalv́m wa nìnø, gvrayí zí yà ngà we dvrá 10 dang taqò, 3 dang wa dang taq, nà gvray bø̀ng svng wa wa dø tǿ mvdaq wa kà mvnà nò we í wedø dvgǿngshì màzaqshì yà ngà. Wervt nø Yehowa wa kà nø Yoda vsvngrì dvdvmò we nø Yahweh wa dvgǿngshì nà íe. Yahweh wa kà nø ya vshø̀m pv̀n kà, vshø̀m pv̀n lvjø̀m ò. Vl gø vlshaq í nø, vl gø vl dv̀ng èwa nø, dvgá nìgø vllv́m pè wa kà ya vshø̀m kà lvjø̀m vl we kà í we. Yoda vsvngrìò Hebru kà taq nø, yaq haq waq haq wa ya bìchv̀ng wa rū yà ngà lùng nø, gvray nø wedø, vl gø vlshaq, vl gø vl dv̀ng wa pè, dvgá nìgø vllv́m pè, vl pv́ngshì we gø màvl, vlē mvcøn gø màvl we gvray í we svng tvta nò kà íe. 17 ciq taq, shaqré shaqtv̀ng 24 gø nø, 4 toshø̀n bǿngà dø 4 tot 4 ciq taq pǿnshaq dø, angmaq nø muqlàng yv́ng vl we shaqré shaqtv̀ng 24 gø íe. Gvray mørdv̀ng angò øpkv́ng róngtv̀ng gùrhøm rongrì íe wa shø̀nòe. Vrá, nà nø jórnònggùn vtvng èlv́ngshì nø, koqkv́m wá èpv́ngshì bǿì rvt nø, nøngmaq nø nà svng oqà wàìe wa kà nø, ang kaq ngv̀nshà wáshì nø vtùò we mùnggàng vsvngrì nvng vsvng jórnònggùnrì kapàí gø jór mvdángò, ngaq mvdángò we jórnònggùn zø̀mò taq sórí, ang nø muqlàng taq lvp nvng rvgaq shvngbe taq a ngí jòrá mò nø angkàng wáshì lung we kaq wae. Vrá rvgaq tø̀m shvngø̀mré shvzǿng yà ngà ni kèní Yesu nø muqlàng taq lvp mø koqkv́m wáshì nø rvgaq tø̀m taq nø angò shànshér pvlàcèí ǿpmò lùng kaq wa we í vdùe dvdvmshìe. Oqà wàìe wa kà nø rvgaq tø̀m svng Yesuí dv́ngké bǿà nø mvgv́m màshvlarì kaq shvmv́nglv́m íá mì rvt muqlàng yv́ng vl rì gvray kaq vtv́ngshaq oqà wa nø shvweshì we kà íe. 18 ciq røng dakngòe. Vsvng dvcìrì nø shvmná shvríshìe. Nà shv̀mná høpnøt gø èbong lú ngì nø shì vsvng kaq kàngélv́m rvtø̀ gø tuq ráì. Vrá nà vshuq kàdvtotshúrì gø shànshérrì svng gø nà bø̀ng svng vpǿ svrerì cv̀m gǿ tè gǿ svng gø angmaq dvshá zibè vtv́ng ngàlv́m rvtø̀ gø rvgaq svng gvyaqò rì svng gvyaq shvmv́nglv́m rvtø̀ gø tuq ráì wae wa shø̀nòe. Vsvng dvcìrì nø shv̀mná shvríshìe wa kà nø Shvgòn Zàywà 2 tot 1 ciq kà tvcá nò we kà í dvshv́me. Ang lvjøm nø gvrayí kà ngé we ang pv̀npv̀n nø dvzøk shvngøt lùng pø̄ nò rì nvng dodí shvngøt lùng mø̄ nò weí bong dvzv́r bǿà lùng nø rvcv́ng zàcè nøt léngshìlv́m dvpvt gvray gvsvng í shø̄ nò lùng í we pv́ngtø̀m vsvng rì nø nøt mvlengshì. Gvrayí wàò we bv̀nlì svng mvwv́mshì. Shv̀mná shvríshì we nø Faro koqkv́m í dv̀ngwa nøt zaq nø mv̀ngjíjí rvt nø gvray gvsvng í kà ngé we màwá mvdaq kà gvrayí kà màngé mvdaq lùng dvta nò we íe. Yalùng svng angmaqí shvréng shvtàòe. Yalùng dang ang shaqré shaqtv̀ng 24 gø í wedø shø̀ nò we íe. Wervt nø gvray shv̀mná rí weí lv̀ngdø̀m nø kà ngé lú ngò lùng shø̀ nò we íe. Gvrayí lv̀ngdø̀m kà ngé daqò kvt nø angò vshuqrì í we kàgvp anglí bàn taqò kà dvtotshúrì shànshérrì nvng wa kà nø nøt døng nøt ní kv́m døng vsvng rì kaq wa nø ang bø̀ng svng vpǿ svre rì cv̀m gǿ tè gǿ nø shvngbe kaq ang kaq kv́m vsvng shvngbe kaq tvnuò we kà íe. Werì shvngbe svng nø angmaqò kv́m nøt nvng dvshá zá zibè vwvngà daqò nø rvgaq svng gvyaqò we Satan nvng angò vsvng rì kaq nø gvrayí kà ngé daqò lùng yayv́ng tvta nòe. Shvn yayv́ng toshø̀n bǿshà dø shànshérrì wa kà nø kàgvp anglí bàn nvng angshv́r bàn shvngbe taq gvrayí vchv́ngshaq í we vsvng rì kaq tvnuò we bø̀ng íe. Shànshér we døngmv́n we dvdotshaq vsvng rì kaq tvnuò we kà íe. Cv̀m gǿ tè gǿ wa kà gø kv́m vsvng rì shvngbe kaq wae. Rvgaq svng gvyaqò rì wa kà nø mvrà wàò weí gvrayò rvgaq svng mvmv́ng mvshèr vcaqò vsvng rì kaq wae. Yarì kaq nø gvrayí kà ngéò nø svmi tiqdøm svng gur bǿòe. Iwe kv́m vsvng rì kaq nø tiq gǿ svng gø màlaò dø angí zibè vwv́ngāò nø dvciq lvpat mungdv̀n svng dvgùnglv́m angní tuq ráì we svng wa we íe. Tuq ráì wa kà nø angké kà taq nø vléá mì we pv̀n kà pest lángòe. Yayv́ng pest lángò kà nø kadø í nø gø dèchà wedø í lùnge wa kv́m lùng tvta nò we kà íe. Akvt nø lv̀ngdø̀m ciq 19 ciq røng dakngòe. Wekvt muqlàng taq lap màvl we gvray shànshér tø̀ng nø bv́ngkà tàn bǿà. Shànshér tø̀ng nø vdùng taq ang kàgvp shøpdek lùng gø yv́ngshìe. Wemèpvng nø muqcø̄n sòngmè vlapshì we, shaq dvraq we, muqgø̀m we, rvgaq vnanshì we nvng lúngpø̀m mè zaq dàí wae. Yaciq nø 17 ciq kèní 18 ciq taq shaqré shaqtv̀ng 24 gǿí gvray gvsvng kaq shvréng shvtàò kà svng vtv́n daqà lùng íe. Vtv́n daqò lùng nø muqlàng taq lap màvl we gvray shànshér tø̀ng nø bv́ngkà tàn bǿà wa kà í nø Kristu rvcv́ng cèrì shvngbe nø ang kaq kv́m vsvng rì shvngbe nø gvray nvng tiqdø vllv́m, gvray vl yv́ng svng vnvpshì daqá mì we dvta nò lùng íe. Wekvt nø shànshér tø̀ng nø vdùng taq nø ang kàgvp shøpdek gø yv́ngshìe wa shø̀ nòe. Yalùng nø Muqlàng taq lapmø vl we gvray shànshér tø̀ngnø bv́ngkà tàn bǿà lùng nø gvray angò kagvp shøpdek shvyv̄nglv́m dvpvt gø íe. Kagvp shøpdek yalùng nø gvray ang mvkok dvdí nø tvta nò we mvshv́l pvrà íe. Darì dvgvp ye Solomon í wa yà ngà we shànshér tø̀ngnø, noqngø̀m tø̀ngnø taq nø shànshér vtvng dǿng taq nø kagvp shøpdek gv̀l yà ngà. Shànshér vtvng dǿng we dǿng svng nø shvrongshu vgo pè wa tiqnǿng taq tiqkvt wa gùng nø bashàrì mvrà dvpvt gø shvrongshu ang vdè mvrà dvpvt gø shvmálv́m shvwi lá ngò nø tiqnǿng taq tiqkvt wa gùng yà ngì we tiqzàng íe. Yalùng nø Hebru shvri kàru 9 tot 7 ciq taq shø̀ nòe. Kagvp shøpdek welùng taq nø Moshi svng gvrayí zí yà ngà we dvrá 10 dang vrūò we lúngkø̀m vní kø̀m. Wekvt nø rvgaq mvgung múng taq Israel dvcì cèrì svng shvv́m yà ngà we mana tiqkòng nvng vrá ang wvtwvt we Aron dvrv̀ng tiqlùng zvngshìe wa nø Hebru shvri kàru 9 tot 4 ciq taq shø̀ nòe. Kagvp shøpdek mvdv̀mø nø cherubim wa we muqlàng dvzvr vní gø hang wedø rep we wedø wà yà ngà. Welùng taq kagvp shøpdek mvdv̀mø shvrong yà ngà. Wezàng nø gvray vl zàng dvdot yà ngà. Kagvp shøpdek nø Yerusalem noqngø̀m tø̀ngnø, shànshér tø̀ngnø taq vl lùng nø Israel dvcì cèrì nvng tiqdø gvray nø vl we dvtan yà ngà lùng íe. Wervt nø yayv́ng shànshér tø̀ngnø bv́ngkà tàn bǿà nø shànshér tø̀ngnø vdùng ang kagvp shøpdek yv́ngshì we nø gvray nø kv́m vsvngrì nvng tiqdø vl we dvta nò lùng íe. Welùng svng angmaqí kadvgvp gø mànalv́m angmaq svng dvshat nò lùng íe. Pàwa wani wezàng nø shvrongshu vgò wa taq toshø̀n bøa taq tiqnǿng taq tiqkvt gùng nø nìnà shvwi lá ngò taq sórí mvngpòng cèrìò mvrà gø shvrongshu ang vdèò mvrà gø shvmáò we tiqzàng í yà ngì. Yalùng svng nø Lewi kàru 16 tot 22 ciq kèní 16 ciq. Wekvt nø Hebru shvri kàru 9 tot 3 ciq kèní 7 ciq taq gø shø̀ nòe. Moshi kaq gvray kà shø̀n we gø kagvp shøpdek welùng mvdv̀m kèní íe wa nø Dvcìrø kàru 7 tot 89 ciq taq shø̀n yà ngà. Wervt kagvp shøpdek welùng nø Israel dvcì cèrì nvng tvp gvray vl we mvshv́l pvrá í yà ngì. Dø tiqdvchá kagvp shøpdek dvta nò lùng nø kv́m vsvngrì shvngbe nvng gvray nø vl we dvta nò lùng, zv̀n dvtot gvray nø vl we kv́m vsvngrì gaq dvtan we shá dvzvr we mvshv́l pvrá íe. Muqlàng taq lapmø shànshér tø̀ngnø bv́ngkà tà nò nø kagvp shøpdek Yohan svng shvyá ngò lùng nø gvray nø toshø̀n bøshà dø kv́m vsvngrì shvngbe kaq mvkok nø ang dv́nkà gø mvlé ngò dø dvciq lvpat shvdø ngò we dvta nò lùng íe. Kagvp shøpdek yalùng nø BC 586 nǿng taq Babilon koqkvm Nebukadnezar angsel gv̀mzø̀ pè Nebuzaradan Yerusalem svng dì lú ngì nø Yerusalem shvngbe wvr yà ngà. Noqngø̀m tø̀ngnø shànshér tø̀ngnø gø shvngbe svmi høl yà ngà. Weni kèní kagvp shøpdek nø vmvng yà ngì. Kagvp shøpdek nø Yerusalem Solomon í wà yà ngà we tø̀ngnø, noqngø̀m tø̀ngnø taq wa vl yà ngì. Yoda vsvngrìò mvshǿl taq 2 Mekabi wa tø̄ò we kàru taq wa nìnø kagvp shøpdek yalùng nø kàdvtotshú Eliyaí baq baqò nø Nebo shìgùng lúngdòng tiq yv̀ng ma yà ngà wa shø̀ nø. Vrá tiqmaq waí wa nìnø muqlàng dvzv́rí baqbaqò nø batø̀mø løp yà ngà. Israel dvcì cèrì vrá vtvng nø mungdv̀n shvzøng lú ngò dvgvp kàgvp shøpdek nø vtvng lú ngòe wa Yoda vsvngrì nø kvm yà ngì í we, Yerusalem svng Zerubabelí vrá vrá ngò nø wekvt nø Herod ní vrá we mvdv̀mø tete dø vrá tvsøp vrá ngò we noqngø̀m tø̀ng nø taq gø kàgvp shøpdek yalùng nø màvl yv̀ng. Wervt nø kàgvp shøpdek nø vmvng yà ngì wedø kàgvp shøpdek nø kàdvtotshú Eliyaí Nebo shìgùng lungdòng tiqzv̀ng má yà ngà mø̀í nø muqlàng dvzv́r rìí kàgvp shøpdek nø batø̀mø løp yà ngà wa lùng nø dèng we mvshǿl nø mø̀í wa wa dø angmaqí shø̀ nò we mvshǿl dv̀ndàrì mvshǿl pà dø shø̀ nò we í nà íe wa nø dvdvmlv́m v̄le. Babilon koqkv́m Nebokadnezarò cèlgv̀m zø̀ pè Nebozaradaní Yerusalem gvyaq yà ngà tvrà nø vní koqkv́m kàru 25 tot 8 ciq kèní 10 ciq taq shø̀ nòe. Wekvt nø toshø̀n bǿshà dø kàgvp shøpdek nø kàdvtotshú Eliyaí Nebo shìgùng svng baqbaqò nø lungdòng tiq yv̀ng má yà ngà mø̀í nìnø muqlàng dvzv́rí vbatø̀m taq løp yà ngà wa kà nø Yoda vsvngrìò kàru 2 Mekkabi 2 tot 2 ciq kèní 10, 8 ciq vdùng taq wedø vrū yà ngà. Inìgø toshø̀n bǿà dø yalùng nø shvkse màvl. Dvgá nì Yoda vsvngrì vrá vtvng lung kvt ró vtá vrá vtvng lú ngòe wa shø̀ nò dø tiqdvchá vní shànshér tø̀ng nø vní lùng wa lùng í we, noqngø̀m tø̀ng nø vní lùng wa lùng í we, Zerubabelí vrvng yà ngà we nvng we noqngø̀m tø̀ng nø nvng Herod, koqkv́m Herod ní vrá tvsøp yà ngà we tø̀ng nø yalùng nø noqngø̀m tø̀ng nø vní lùng wa lùng tø̄ò we tø̀ng nø í we yalùng taq gø màvl, welùng taq gø màvl yà ngì màdvtuq yà ngò. Í we vsvng tiqmaq wa nìnø noqngø̀m tø̀ng nø vshø̀m lùng wa lùng, shànshér tø̀ng nø vshø̀m lùng wa lùng nø dvgá nì vrvng lú ngòe. Dvshà mvhøt shvngøt nǿng vdùng taq vrvng lú ngò nø ngǿnì rvtø̀ í dv̀ng wa Yoda vsvngrìí nø nìnà nóngpà shvró ngò nø gvray gvsvng kaq noq lú ngòe wa shø̀ nò we kà v̄le wedø ínìgø yalùng nø vwáwa dø angmaqí dà ngò we kà wa íe wedø í lùnge wa we nø shànshér kàru taq shvk mvshø̀ nò rvt nø nøngmaqí mvsháí. Wekvt nø wemèpvng nø muqcǿn songmè vlapshì we, shaq dvraq we, muqgø̀m we, rvgaq vnanshì we nvng lúngpø̀m mè zaq daqí wa kà nø 4 tot 5 ciq taq wa dø gvray angò pùngbàng dvta nò lùng íe. Vrá 8 tot 5 ciq nvng 16 tot 17 ciq kèní 18 ciq taq dvta nò dø mvkv́m vsvngrì kaq nø gvray shv̀mná høp nø kàngé lùng dvta nò nø ang kaq kv́m vsvng kaq nø ang dv́nkà shvdø ngò we, ang dv́nkà shvdø ngò nø mvkok dvdí we, mvkok dvdí nø ni gar we dvta nò lùng íe. Shànshér tø̀ng nø vdùng taq vl we kàgvp shøpdek dvta nò lùng nø toshø̀n bøshà dø kv́m vsvngrì dvpvt gvray dv́nkà nø mvlé ngò dø wa dvgøm daqò lùng nvng mvkv́m vsvngrì kaq nø màchiq dø kàngélv́m í we dang dvta nò we íe. Wervt nø gvray gvsvng í nø ang kaq kv́m vsvngrì kaq nø dvciq lvpat gønshaq zíò nø dvciq lvpat mungdv̀n svng dègùng bǿì dangí mvkv́mrì svng nø gvrayí kàngéò nø svmì mungdv̀n svng dvciq lvpat mvhøtlv́m yv́ng svng dvjá bǿò lùng dvta nò we kà íe. Wervt nø gvray vl zàng taq nø kadvgvp ínìgø rvgaq vnvnshì we muqgø̀m we we dvtan kàru taq dvtanò tiqdvchá wedø dvtanò lùng íe. Mvkv́m vsvngrì kaq nø gvrayí kàngér daqò dang nø muqcǿn songmè vlapshì we, shaq dvraq we, muqgø̀m we, rvgaq vnvnshì nø lúngpø̀m zaq daqì wa lùngí dvtanò nø gvray ang shv̀mná høpnøt gvray ang kàngé lùng nø kadv́ngte svre lvshap í we dvtanò lùng íe. Dèní nø yayv́ng narì shvngbe svng pà mvràe.